newn ni ddechrau. Pen y Bont, falle, ie, mae'n agos iawn at dy galon di'n dydi. Wedi, ym Mhen y Bont, diwrnod sy'n lan. Ond nid yw Mhen y Bont, mae Tili. Mae Tili, fam yn had, deithon nhw o Fryn Aman. A deithon nhw fan hyn yn y 60au, doi athro. Fam yn dysgu yn ysgol gynradd, yn had yn ysgol yng Nghaerdydd. So, ym Mhen y Bont, o'n nhw'n byw pan ges i ngeni. A gadewis i pan o'n i'n 18, beth yn meddwl byddwn ni'n dod nôl, ond des i'n ôl pan o'n i'n 26. O'n i'n gweithio yn Abertawe, ym Mraeg yng Nghaerdydd, a felly dethon ni'n ôl i fi ym Mhentre Coeti, tu fas i'r dre, a wedyn ni wedi bod yn y tŷ hyn ers 99. Felly acen Bryn Aman sydd yna, ddim acen Pen y Bont, ie? Yeah. Mae'n hanod oedd, achos es i ddim ysgol Gymraeg. Doedd ddim ysgol Gymraeg yn yr ardal pryd ni. Achos oedd yn fam yn dysgu mewn ysgol Tysneg, ysgol Bryncethyn, tu fas i'r pentre, es i dy hi'r ysgol pan ni'n 2 mlynedd oed, a sefys i wedyn yn ysgol yn Tysneg, ysgol Brynteg wedyn ni ym Mhen y Bont, a o achos ni, wy'n siarad Cymraeg fel sef i'n dod o Fyrnaman.